السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya Majelis Keluarga Pengasuh Pondok Pesantren Raudhatun Najiyah Lengkong. Alhamdulillah dihadiri oleh Yang Mulia Kiai Faza bin Al-Alim. Ajunan sè molja Kiai Wahli, minangka pengasuh Yayasan Lembaga Pendidikan Islam Al-Mu'in, èngghi, beserta majelis keluarga dan para asatidz ustadzat. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan RA, MD, dan SDI Al-Wildan. Sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para rabu hadirin, ibu-ibu hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyadhini sareng Allah, ètakdir sareng Allah kaangghuy bersama hadir è majlis sè insyaallah penuh barokah. Karena malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan berada di satu tempat, di mana tempat ka'dinto tempat santrè sè èpakennal ka Allah, santrè sè èpakennal ka Rasulullah, sehingga para rabu, apapun yang ada di tempat ka'dinto, bagus madrasah maupun masjid sè ghi' ta' lastarè, ka'dinto adalah hal-hal yang dimuliakan oleh Allah, maka kaulâ ajunan kodhu amolja'aghi. Maka pasèra para rabu sè adukung ka tempat ka'dinto, insyaallah ghu'-lagghu' maso' sowarghâèpon Allah. San-mèsan maso' sowarghâ, sih. San-mèsan maso' sowarghâ, marèna kaulâ sabellum toron, sampèyan kodhu nyombhâng ka masjid. Siap? Bân panitia sè ghi' ta' acabis pèssè ka kaulâ. Biyasana rèng apidato panèka ècabisin. Kèng khusus malem arè mangkèn cabisna kaulâ ta' èkala'a, èsombhângaghi ka masjid. Dhâddhi, molè marèna jhâ' arè'-bherri' napa, kaulâ la marè ngakan. Kèng mon ngonjhâng polè, èkala'a. Pon, marè. La karè lakona. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Bâdân kaulâ sareng ajunan ka'dinto odi' è alam dhunnya kodhu nyarè cara sè kaodi'na ka'dinto bisa benar-benar seimbang. Bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Coma, orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto, sè èkoca' bhunga odi' è alam dhunnya, tantona para rabu è dhâlem kaodi'na semma' ka Allah bân semma' ka Rasulullah. Tapè semma'an ka Allah, semma'an ka Rasulullah, nalèkana odi' neng alam dhunnya ka'dinto harus melibatkan dua rasa. Sè cè' dominan adalah urusan atè bân perasaan. Karena Allah bân Rasulullah kantos samangkèn ka'dinto para rabu tidak bisa dilihat dengan mata kepala. Èngghi napa bhunten? Allah tidak bisa dilihat dengan mata kepala. Nabi Muhammad sudah wafat, tidak bisa dilihat dengan mata kepala. Kecuali memang orang-orang khusus. Bâdâ èngghi? Bâdâ. Jhâ' jhânjhina Rasul lah kan. "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqzah." Sapa orèng sè marè tatemmo bân engko' marè amèmpè, bhâkal tatemmo è dhâlem kabâdâ'ân ta' osa amèmpè. Bahkan para rabu bâdâ ulama ka'dinto sè adhâbu, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Jhâ' sakènga Rasulullah rèya è dhâlem kabâdâ'ân rè bân arè rè ta' peddhâng ka tang mata sakeddhebân bhâi. "Ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Engko' ta' nganggep engko' rè orèng Islam. Dhâri bhunga. Malah bâdâ para rabu dân ghulâ mèreng dhibi' dhâri santrèna. Tapè ka'dinto Yaman bânnè Indonesia. Adhâbu, "Tang pondhuk rèya mon samalem bhâi ta' èrabui Ghustè Kanjeng Nabi, bi' engko' èbhungkar." Ko. Kèng sampèyan jhâ' ngal-bângal kadhâng nèka èbhungkar ongghu. Nèka orèng-orèng khusus. Sajâèpon Kè Kholil As'ad aghâbây ghubahan syi'iran ka'dissa', tèra' mancorong ka'dissa'. Dhâddhi bâdâ sè ollè jâèpon beliau ka'dinto. Ollè nurra Nabi Muhammad secara umum, bâdâ ollè nurra Nabi Muhammad secara khusus. Nah, sè èkadhâbu ghi' bhuru teppa' ka ollè sè secara khusus. Mon kaulâ bân ajunan, umum. Ma' bisa umum, ya kaulâ bân ajunan ta' kèra odi', bhunten. Kecuali kèng bâdâ sèraman, bâdâ sabâb dhâri nur Nabi Muhammad. Pon. Lepas dhâri ka'dinto para rabu, tempat ka'dinto diperkenalkan Allah itu sifatnya bagaimana. Nabi Muhammad itu sifatnya bagaimana. Ada nama-nama namanya Al-Asmaul Husna. Walillahil Asmaul Husna. Jadi ada nama-nama sè bagus-bagus. Bâdâ 99. Bahkan kaulâ ajunan dhâng-kadhâng para rabu sampè' towa ghi' ta' lem apal. Èngghi. Padâ. Padâ ta' apal. Tèghâl jhâ' ngèr-ngèr padâ ta' apal. Napa polè bhâi nga' mangkèn sampèyan ma' dhâddhi ngapallaghi jhâ' nèka mosèm la padâ ta' ètemmo dâ' remman. Enjâ' nèmor, tapè nambâr. Tapè sampèyan tèghâl jhâ' sa-sossa. Allah ka'dinto soghi. Malar moghâ ajunan dhâri ghântè'na rejhekkè sè bânnya'an. Dhâri ponapa? Ya ta' onèng. Jhâ' atanya ka ghulâ. Sè bur-nabur rejhekkè ka'dinto para rabu ghi Allah, sè andi' rejhekkè ghi Allah. Ya terserah Allah. Karena kita ka'dinto è dâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, apa yang terjadi kepada kita tidak harus semua masuk akal. Tidak semua harus masuk akal. Malah dhâng-kadhâng bânnya'an sè ta' maso' akal. Torè, nah, ta' osa wet-ruwet. Ma' wah bâdâ orèng jhâ' kanto ghunong. Ya ghellù, ra. Ajunan kan rèng kanto, èngghi? Musleh pernah dâpa', bhender? Coba jhâ' sakèng Musleh ta' toman onjhângan. Pas dhing-ondhing Musleh ka'ènto lèbât. Sè jelas Musleh ka'ènto neng dâlem atèna pagghun ngoca', "Ta' karè bâdâ orèng, jhâ'." Jhâ' ya' ghuna. Lah, ghânèka bhâi mangkèn nèka dâpa' ka kanto, masyaallah, tabarakallah. Lebur, senneng, compo'na orèng pet-rapet, orèng cè' bânnya'an. Lah, nèka bhâi la ta' maso' akal. Lerres, ghi? Èngghi. Lah, nèka mangkèn nèka jhâlân maso'. Saè ampon. Tèmbhâng ghellâ' ghulâ. Bâh, bânnè tèmbhâng ghellâ' è kanto. Dan ghulâ panèka ghellâ' ghi' konjhângan ka Durjan, Bhângkalan. Sara'an bânnè. Koncang. Èngghi è compo'na Kè Khalil Yasin, dâlemma Kè Khalil Yasin. È daerah ka'dissa'. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mon kanto ka rèng torong-porong ghunong ghâ' toron. Ta' pas sampè' koncang rasa ragellun. Ya ghi ghun bâdâ nè' sè konè' ghâru. Hah? Adrenalin agak sedikit terganggu. Waduh, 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 waduh. Tapi benda. Itu saja sudah tidak masuk akal. Ada lagi. Bâdâ du'a, "Allahumma kama latafta bi khalqis samawati wal ardi wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha, ultuf bi wa ahli wal muslimin fi qadaika wa qadarika lutfan yaliqu bi karamika ya arhamar rahimin." Dinah ta' osa ngapallaghi. Napa ngoca' lanjhâng ghâllu? Empon, sè. Jhâ' neng nèka bânnè urusan empèyan acabis ka compo'. Ta' mon acabis ka compo', ghi tolès nèka bâca kan sini. Jhâ' rèng nèka pangajiân. Ghun tes-ngetes, ghuru. Mellè bâdâ nas-panasanna, ghuru, na. Kan mon penasaran, entar rèng pagghun ka compo', ya. Allahumma ya Rabb, Dhu Pangèran bhâdhân kaulâ, kama latafta akadhi ajunan ampon bellas bi khalqis samawati wal ardi. Kalabân penciptaan langit dan bumi. Ma' èkoca' bellas, abâ langngè' nèka dâ' pang-pangnga. Bi ghairi amadin tarawnaha. Ini, kamu bâdâ pang-pang. Jhâ' tadâ'. Apa terop nèka bâdâ pang-pangnga? Apa rowa? Anèka mon dâ' pang-pangnga, alhamdulillah, rempan. Lerres napa bhunten? Coba, mon ta' kèng karna kabellasânna Allah. Apa nèka bânnè terop nèka langngè' nèka. Sala pèttong lapis kan. As-samawati sab. Pèttong lapis nèka. San pèttong lapis mon pas burdu. Jhâ' ghun ghâllu, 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 ghâllu. Jhâ' ghun pes-tampesna sakonè' sè nyama ojhân bhâi langngèt. Padahal ghuru ghun nawana ghuru. Asimanna. Kèng ghun polana bâdâ asap sapanèka kari, bâdâ asap, pas kemudian bâdâ awan, pas kemudian èpatoron, ojhân, apa? La sossa. Iyâ, jhâ' rèng abhânta burdu. Ngètèng makè na'-kana'. Bi khalqis samawati wal ard. Bhumè ka'dinto para rabu jhughân mon ta' kèng karna kabellasânna Allah, coba ajunan ajhâr ilmu bhumè. Karna ghulin. Sè koca' gerakan litosfer. Litosfer apa litosfer ta' tao. Iyâ la paca'anna. Ajhâlân nèka. Nèka mon pas dâ' ghunong lobâr. Dhâddhi ghunong nèka sè lèbâdhi ghi' buru. Nèka para rabu sè manengneng. Bâh, kesset bhumè nèka. Jhâ' sakèng adâ' ghunong para rabu, bâh. Aghuli mon. Palèndhu ghuru. Mangkana Ibnu Katsir, Al-Hafidz Ibnu Katsir adhâbu, rèng lakè' rèya ècèpta dâri bhumè, maka andi' kakowadhân bhumè, kesset. Sè terro ta' kesset rèng lakè' nè bhuto ghunong. Lah jârèya pasang ghu aghâjâ' malon. Ta' bisa bhunten kesset bilâ la andi' binè. Malem sakonè' ètelpon, dâpa' ka emma ampon. Ta' bisa. Bhumè ka'dinto para rabu bâdâ atsqal. Dalam muatan-muatan bhumè ka'dinto aghâlubuk è dâlem. È dâlem nè aghâlubuk bhumè nè. Bâdâ gas, bâdâ napa kan bâdâ bhumè. Lapindo sampè' samangkèn ta' lemmar. Èngghi napa bhunten? Tambâsna bhumè ka'dinto para rabu sampè' bâdâ api ta' kunjung padam bekkasân. Lepas ta' lemmat, ya. Loh, panas sè bâdâ è bâbâ ka'dinto atsqal namanya. Aghâlubuk. Mangkana ghu'-lagghu' nalèkana kiyamat, Allah adhâbu, "Wa akhrajatil ardu atsqalaha." Sè terro tennangnga, pas bâdâ ghunong. Rèng lakè' kodhu aghâlubuk è dâlem. Bânnya' atsqal la. Fayahtaju ila sakan, maka orèng lakè' ka'dinto pas bhuto sè matennang. Fakhuliqatil mar'atu, maka rèng binè' pas ècèpta. Sehingga Allah adhâbu, "Litaskunu ilaiha." Pas èkoca' menjadi keluarga yang sakinah. Dhâddhi ècapo' fakhuliqatil mar'ah, ècapo' rèng binè', "Litaskunu ilaiha." Sampèyan pas tennang. Kenapa? "Kullu syahwatin tuqsil qalba." Bân-sabbhân syahwat ka'dinto mon ètorot bhâkal maghâli ka atè. Ghâli, kecuali illal jima', kecuali apolong bân orèng binè'. Nèka pas tennang. Demikianlah, saudara-saudara. Sehingga bâdâ sè nafsèrèn, bâdâ sè nafsèrèn, mungkin nyaman ngajhi, mèlè tao, ya. Èngghi, mèlè tao, èngghi. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Lah, ka'dinto ulama bâdâ sè adhâbu, "Mawaddatan ayil jima', wa rahmah ayil walad." Dhâddhi sè èkoca' mawaddatan nèka cinta adalah jima', apolong bân lakè binè', wa rahmatan nèka ana'. Dhâddhi bi-nabi kaulâ bân sampèyan terro ingin memadukan dhâddhi keluarga yang sakinah, ma'lè ta' asa-pèsa, duwâ' ka'dinto kodhu aktif. Èngghi mawaddah aktif, rahmah aktif. Iyâ, malè bâk sopan rèya. Dhâddhi mèyan makè lengngen-pelengngen, posang rèya anu, jhâ' pakaloppaè ghânèka, malè ta' pelengngen. Lah, andi' ana' sampèyan èngà' ghi' buru ghânèka makè la nangès dâlâ sambi buru kassa'. Ta' langkong, ta' langkong. Makè andi' ana' sampèyan dâlâ nangès èngà' ghi' buru dâlâ sambi buru tako' aganggu ka sè laèn. Itu rahmah. Kenapa? Kalabân bâdâna ana' orèng akaluwarga lakè binè' ka'dinto. Pas segghut atokar, malarat sapèsa'a mon ghi' sadar nèser ka ana'. Apa iyâ mon ètorot lakè binè' panèka tarapas. Nojâ' rèng-orèng panèka mon nyama manossa ka'dinto pagghun andi' rassa busen. Bhender ghi? Busen, mon ta' kèng mèkkèr ka ana'. Dâ' remma parkembanganna ana', dâ' remma nasibbhâ ana', engko' mon apèsa. Kan sanèka. Bânnè urusan cinta bân apa mon lakè binè'. Jhâ' mon la andi' ana' duwâ', ampon makè tegghu' atanang la dâ' setrum. Sè bâdâ napa? Mèkkèr, termaso' mèkkèr ana' orèng montorna mangkèn hadir è tempat ka'dinto. La, rèya. Gara-gara ana' makè ustad para rabu, sè ta' wajib èlakonè ustad, gara-gara ana' sampèyan mangkèn èlakonè mon ustad, padahal ta' wajib. Èkabâlâ. Èkabâlâ. Napa kawajibna ustad ka'dinto? Mengajar dan mendidik, betul? Karena ampon èpasraè bân sampèyan, mengajar dan mendidik. Guru, sè bâdâ è adâ'na ustad? Hadiah. Itu ndak wajib. Ndak wajib. Coma karena ustad sopajâ memberikan motivasi ka pottrana sampèyan malè bhâjjheng ajhâr, paèberri' ghânèka. Dhâddhi ustad ka'dinto mèkkèr para rabu. Arè mon berri' hadiah, arè mon èberri' reward. Enga' ghi' buru-buruwâ. Èpatoju' è korsè bâdâ è attas. Bhender ghi? Pas èpanggil, rèng seppona jhughân èdhikanè, ongghâ ka attas, ghuru palèng sakonè' bâdâ yâ'-ghâliyâ'ân ka sè ta' ngennèng. Sè ta' kennèng ghuru ngoca' sanèka. Ah, padâ terro ongghâ'â iyâ kata. Padâ terro ollè hadiah iyâ nèka ta. Nèka. Tasyji' nyamana ghânèka. Memberikan motivasi. Lah, ka'dinto akhèrra para rabu, kaulâ bân panjhennengngan pottrana ka'dinto, pas ke depan, ranking, pas jhughân noro' ranking kèya. Lah, ndak wajib ustad ngasih ranking, ndak wajib. Marè ngajhâri terserah pecan-pan lah. Kèng ustad open ghâllu. Rèng towana, alhamdulillah, kaloppaè ghâllu. Nèka sè aberri' hadiah nga' kassa bânnè ustad, embiyan bâjâna. Tapi, sè andi' ana' embiyan ngajhâri ta' ngajhâri. Ngoca' majâr lècèk. Ta' lè majâr kamma. È kamma bâdâ SPP 100.000 kanto, mara ko' terro tawa. Adâ'. 10 mon majâr. Pangoca' sampèyan, "Mon jhâ' rèng ngajhâr, ghi. Mon rèng ngajhâr ka'dinto maghi bhuto bâjârân. Mon nokangè ma' bhuto bâjârân. Ayo." Masjid ka'dinto tokangnga para rabu, alhamdulillah. Nèka mon pas gratis kabbhi. Ghulâ tanya ghi, buru, saponapa bulân? Satengnga taon. Torè, ya. Pola mè' bâdâ sè cè' ikhlassa. Tokang 20 jhâ' bâjâr kabbhi, satengnga taon. Mon ta' èkobhiri bân binèyan, tolongè, ayo, lako dissa malolo, bân. Mon ta' èngallaghi todi, diyan, mayu. Embu bâjâ ngakan, ya. San-mèsan sakalè padâ ta' mèlo, ndhâr, ya. Ya wajar sih, betul ya, betul ya. Jhâ' nyamana rèng alako èbâjâr wajar. Kèng coma permasalahanna, sampèyan panèka abângon compo' èbâjâr saarè 120. Tokang ghâllu lolona 100. 100.000. Ghuru 10 taon roma pagghun la bâdâ rempa'an, bâdâ bocora, dan lain sebagainya. Tapè mon pottrana sampèyan èbângon bân tad-ustad, ta' kèra rempa' sampè' kiamat. Bânnè orèng, ghi, èlmona. Èlmona, akhlak, kabâlâ bisa èangghuy bân sampèyan. Sabulân èarghâi 10.000. Ya ghâllu, ra. Enten kèng ghun ngabâlâ, ghuru. Ya jhâ' rèng teka' sènè. Kaghi pagghun la ta' kèra obâ kèng ghun ngabâlâ. Jhâ' rèng bân imtihan la pagghun la bâdâ sènèka. Èngghi obâ, ghi pagghun ta' obâ. Kèng jhâ' pas bâdâ'â marèn panas. Makè pas ngoca'na ghulâ dâ' masalah. Kèyaè sèra ghuru Kè Wali. Ma' ngonjhâng orèng kadhâ' kasem. Korang ajhâr. Èsagorè' cerrè' napa rèng montorna. Nèka, 40 dhi ghulâ juta. Dâ' iyâ. Lah nèka ghulâ makè pas ghulâ koca'na patè' mayu. Makè pas koca'na calathong mayu. Dâ' masalah, kor bâdâ nas-panasna dâ' iyâ. Iyâ mon bâdâ ta' nyombhâng, jhâ' ngoca'è nolaè ma' la-pola. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, jadi begitu. Oh, berarti membangun anak itu, para rabu, itu hebat. Lah, bân sampèyan kadhâng-kadhâng ta' pati diperhatikan. Ya sudahlah, kalau itu memang tidak mau berubah, monggo, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Tapi permasalahannya adalah, ayo kaulâ ka'dinto minta tolong. Sadhâjâ sè hadir malam hari mangkèn, terutama wali santri dan wali murid, ayo jangan hanya punya komitmen untuk kerja sama, tapi harus punya komitmen untuk sama kerja. Mon ghun kerja sama, tao. Mari kerja sama, mari. Mari panitia kerja sama, mari. Ya. Arè marèna molè tèdung kabbhi, dâ' sè matoron terop, dâ' sè matoron. Mon sama kerja, punten. Mari sama kerja, mari. Orèng molè pas ngoca', "Mayu patoron ghâllu. Mayu pateppa' ghâllu. Mayu rèngkessè ghâllu. Mayu sami pèkkèrè, cokop apa menjawab biaya." Harus sama kerjanya. Sè soghi pas ngoca', "Mon bâdâ kakorangan, kako', mon tadâ' korang, jhâ' rasanan. Mon bâdâ lebbina, la'-kala', korang, kako'." Ghâghâ, jâ. Masjid pacan ko', jâ. Hebat, jâ. Kèng cora' ta' kèra bâdâ. Anapa? Iyâ, jhâ' rèng sampèyan jhughân ghi' padâ kakorangan. Dhâggi', Pak, ghi? Aduh. Pagghun la ngartè jâwâbna, pagghun la sanèka. La ghânèka alasan sè palèng sèpa ghânèka. Bâdâ sè ngoca', "Tèmbhâng bânnya' kè ta' èhlas, engko' sakonè' èhlas, lopot jârèya." Ngowa bânnya' makè ta' èhlas, tèmbhâng sakonè' èhlas. Anapa? Bahasa ikhlas itu hanya lip service, bukan ikhlas sebenarnya. Ta' ikhlas bânnè dhâ' nèka. Napa? Iman. Berrâ' ta' berrâ'? Sèrè sè ta' lebur ka pèssè. Dhu, padâ lebur kabbhi. Padâ lebur. Kèng ghun abâ' ka'dinto, pèra' ghun ghâbây sangona patè ghu'-lagghu'. Thank you, Pak. Anu, rapat-rapat. Masih geridu masalah es, rè, Pak. Rapat. Iyâ, Cong. Kala', kala' es jadi, Cong. Kala', Cong. Kala', kala', kala'. Aduh, ya Allah. Lebur. Arè lon-calon presiden, kan. Ghu'-lagghu', Cong, mon dhâddhi presiden, ètol dinna' arè, Pak. Mulai dhâri Bârâghung, ro. Tol, Pak, dinna'. Ta' katomanè, Cong. Karena bâcaan kakè, Cong. Tèmbhâng tol laèn, ngettol dinna', Cong. Amin. Apa sè ra onèng? Dhâri Bârâghung pas dhâddhi presiden ongghu. Amin. Ayo. Pas ngoca', "Dhu, napa Kè Musleh jhâ' ana'na rèng tanè, Pak? Makè ana'na sapa?" Lerres napa bhunten? Sampèyan jangan putus asa, makè bânnè katoronan nèka, katoronan nèka, katoronan nèka, jangan putus asa. Pènta ka Allah, pabhâjheng, jhâ' ca'-koca'è ana'na, makè la dâ' remma. Jhâ' ya-siya ana'na, makè la dâ' remma, makè la dâ' remma, rako', rako', pènta ka Allah. Insyaallah ghi' dhâddhi rèng molja. Jhâ' pas-terapas. Makè la mèller dâ' remma. Huh, ta' la matè, Cong. Oh, matè ongghu jhâ' la pola. Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Kan bâdâ ghuru nèng Ihya, ghuru. Sènga' ngastètè. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana nabi ka ommaddhâ. Wah, bânnè du'ana rèng wali, rè, kè? Du'ana nabi ka ommaddhâ ta' ghung-tangghung. Kè, buru ngèdhing, ya. Kan Kè Azaim Ibrahimi, Sokorejo kan adhâbu, pakellar du'ana wali kutub la mandhi, pagghun kala ka du'ana rèng seppo, rèng seppo binè' panèka terutama. Mangkana, Bu, sampèyan makè la ta' andi' èlmo, la cè' awamma sampèyan. Baca tulis Arab, baca tulis Latin la ta' tao sama sakalè. Ca' Madhurâ sampèyan pènta ka Allah, nangès ka Allah. Pènta, Bu, kadhâng pènta ka Allah. "Ya Allah, malar moghâ ana' abdhina dhâddhi orèng molja, dhâddhi orèng bhunga dhunnya." Sanèka, Bu. Paham, Bu, ghi? Mon bâdâ kasala'an dhâri ana'na, jhâ' ra-toraè. Karna mon èra-toraè bân sampèyan sampè' cekka' nèng dâlem atèna, ana'na kènto pastè andi' hambatan è dâlem karirnya. Dhâddhi sampèyan mon tèdung rumah mator, "Ya Allah, sadhâjâ kasala'an ana' abdhina ampon nyapora." Selesai. Mon bapa' mandhi kèya kèng ghun, èngghi, nah. Polana mon eppa' nèka, nènda' ana' nèka, mentakzir ana' ka'dinto, nokol ana' nèka noro' bân so-napsona pola. Dhâddhi mon nokol ghuru para rabu mèrèng ongghu pajhât. Mon embu' ghuru makè nokol ghuru, coba marè nokol, ta' rèng bâ langsung èlonca'è ana'na. Pas ngoca', "Mayu, mayu, mon palèng pentol. Mayu, mon molèya, ding." Mon eppa'na, "Toron, toron. Bisep, bisep." Emosina tèngghi ongghu mon embu' enten. Tèngghiyân apa sih? Kasih sayang nyawa mon embu'. Kan lebbi semma' ka embu'. Aduh, atompo' dissa' kabbhi. Aduh. Adâ'. Kè'-lakè'an ghâruwa, nah, sajhâni kènè' bânnè atompo' ka eppa'na ghânèka. Kèng ghun ju'-toju' palèng kèng eppa'na ta' entar. Kan bânnya' empa' kadhâng ta' entar ana'na, pon entar konjhângan, padahal kènè'-kènè' dhâng-kadhâng berkat rajâ'ân bân orèng. Allah. Ayo, ayo, du'aaghin, ghi. Pottrana dhâddhi rèng molja sampèyan, ghi. Dhâr dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Nèka pènta kadhân. Dhâr dhâddhi orèng sè paraddhu, dhâr sèhata, dhâr lanjhâng omor, lancar rejhekkèna. Jhâ' karoppaè sè terakhir jârèya pènta. Empèyan ana'na makè lanjhâng omor, sehat wal afiat, andi' èlmo cè' bânnya'na. Kèng mon ta' lancar rejhekkèna, empèyan kèya sè bâlengngen. Pagghun molè malolo. Padahal èpakabin, molè polè. Apa, Cong, ya, Wak? Anu, tadâ' usen. Ana' mènta nèka. Pagghun ngempèyan. Dhâddhi pènta kènè, sehat, lanjhâng omor, taat ka Allah, ka Rasulullah, lancar rejhekkèna. Jhâ' kaloppaè. Abdhina nyo'on sehat, ya Allah. Abdhina nyo'on lanjhâng omor, ya Allah. Taat ka ajunan, ya Allah. Bagus, kènè bagus. Kèng tambâi. Lancar rejhekkè. Apa makè lanjhâng omor, mon ta' andi' apa sakalè? Enten anu, ghuru, la-ghâlâ, ghuru, mon abhânta, kan. Lho, napa makè top-totopna jhâ' rèng pagghun bhuto kabbhi, bhender? Kaulâ bilâ ghellâ', YouTuber nè tao. Kaulâ ngèssè pangajiân, kaulâ mator sanèka. Empèyan makè la andi' èlmo, mon mellèya tahu ta' nèng bâjâr di ghânjhârân. Bhente ghâllu ongghuwân apa bhunten? Empèyan mangkèn nè ghânjhârânna can, kaulâ ngèdhing kabhâr can lebbi bhâghus katèmbhâng asolat sonnat 1000 raka'at. Ghi. Nyaman, Pak, lagghu' mellè jhuko'. Mellè jhuko' marè berri' empèyan. Kamma pèssèna? Ghânjhârân lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 raka'at. Èpèntong mon juwâl jhuko' empèyan. Coba, èngghi napa bhunten? Enten torè, anu, ghuru, ta' osa sa'-parasa'an, ghuru. Jhâ' ongghuwân, jhâ'. Bhender? Boh, jhâ' pon pakon zuhud, Kèyaè. Apa? Sè èkoca' zuhud, bânnè pas ta' andi' apa sakalè. Zuhud ka'dinto mon andi' pèssè, abâ'na ta' sombong, èkasadhâka. Pas kemudian bisa hidup sederhana, tidak sok jaim, gitu loh. Makè nyambi mobil pan-mapan, ghuru kan morogi dhujân, dâ' iyâ rowa la. Karna orèng kadhâng soghi sakonè' wah ngoca', "Nèka morogi." Duh, jhâ'. Wah, lagghu' jhâ' capo' atola, rowa capo' kencing manis, pas osa ngakan morogi, pangakan morogi, bener. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' anu, jhâ' anu, kok mon ta' anu ro, apa, capcay. Kentucky Fried Chicken. Emban wah atanya, "Ngapa Kentucky?" Èberri', "Ya, wah, kok èkakan." "Ah, ma' kok ajâm, kok." Ma' kok ajâm. Bisa gua apa nih? Ya, geng nyaman, keren ghâllu. Padahal kok ajâm. Kentucky Fried Chicken sè bhender kok ajâm keriting. Keriting. Keriting, orèng ngaobu keriting. Kan dâ' iyâ, kok nga' keriting. Sè nèkakan krotos. Aro kan Kentucky ro nyama. Arapa? Jhâ' nyamana kok ajâm. Ta' la marè. Kok ajâm makè lambiyân teppong. Alhamdulillah. Pon, sè nomer 2 kaulâ mator. Lè bârâmpa lè, Kè'? Hah? Sepa. Lekkas. Sèttong la ollè 34. La ngantok kok. Sampèyan padâ ngantok, iyâ? Enten. Si. Mellang jâ' parappa'na lebur. Biyasa mon parappa'na lebur, sampèyan padâ ngantok. Mana? Sibuk dâri es. Es la tadâ'. Yalle, yalle. Ngerasa mellèya polè tako' keppa'an. Yalle, sabâ, yalle, sabâ. Anèka, ghulâ senneng, Pak, mon bâdâ na'-kana' kènè' noro' pangajiân, Pak. Anapa? Pangajiân sampè' bilâ bhâi kanto ta' kèra obus. Ta' kèra, pagghun bâdâ. Arèya sè nerrossaghi. Sasongko'an Nahdlatul Ulama. Nahdliyin kecil nè. Anè, nè, tahlilan pagghun ajhâlân ghulâ ghu. Shalawatan pagghun ajhâlân. Nèka sè nerrossaghi. Embiyan jhâ' bur-lebur adebat bân orèng sè ta' endâ' ka tahlil, ta' endâ' ka marhaban, adebat. Sambi kètab embiyan. Pagghun sè ta' endâ' pagghun ta' endâ', sè endâ' pagghun endâ'. Ampon. Sè penting sè nè'-kènè' mon bâdâ pangajiân, panoro'. Mon bâdâ marhaban, noro'. Jhâ' rèng ghânèka perbedaan. Ta' endâ', ta' endâ'. Endâ', endâ'. Nèka noro' kabbhi nè. Alhamdulillah. Ada calon ustad, ustadzah. Mondhuk, Cong, bân Cong, ghulâ ghu, Cong. Iyâ, Cong. Aduh, ta' nyaot. Essa polana la tadâ' ngara. Mondhuk ghulâ ghu, bân. Aku nangis. Ghulâ ghi' buru ongghâ ka attas motor ghi' buru. La bâdâ laporan. Santrèn bâdâ sè buru duwâ', waduh, can ghulâ. Bâdâ sè ètemmo neng è Belto, can bâdâ sè ètemmo neng è romana. Eppa'na dung-tèdungan la ngolok salam. Eppa'na ghi' buru. Ka'dinto buru, yang. Apa? Buru, yang. Èngghi. Saktè la karo mon santrè ghulâ. Bhender, Emma. Mon ghulâ ta' pegghel mon bâdâ santrè buru. Wajar. È dimma bâdâ orèng pernah è romana orèng? Ayo. Kok terro tawa? Sè ta' wajar è mondhuk arè pertama langsung pernah. Ta' wajar, jhâ'. Palèng kèng pokol malolo è romana. Mon ta' pernah, ya biyasa. Abâ, ghulâ la abit bâdâ è Madhurâ, kèng mon ngèdhing monyèn Jember mangghâna lonca' terro molèya. Arè la towa rè, ya. Polana ghulâ rèng Jember. Bâh, embiyan coba molè kon mattowana. Kan pagghun kerrong ka eppa'na embuna, ghi? Aro, curhat ro la. Apa lè santrè? Ya biyasa, ta' pernah la biyasa. Pon. Sè nomer duwâ', ghulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Pak, Bu, sampèyan nèka molja ta' moljana, sering kali ètajâ' bân ana', bhender? Ana' molja, sampèyan langsung noro' molja, Pak. Coba sampèyan orèng ngontorna. Sampèyan bânnè poton kèyaè. Sampèyan bânnè adâ' rèka bâuna bân kèyaè sakalè. Pas pottrana sampèyan dhâddhi tokoh è Jakarta. Èsarè sampèyan bi' orèng. Sapa, Pan? Rèng dimma, Pan? Anu sapa, Pan? Terros begitu. Ro'om, ya. Sabhâligghâ mon jhubâ', langsung, Pak, ècap. Tot, stempel, Pak. Dhâddhi rèng towa ka'dinto berrâ'. Anapa ma' rèng towa ka'dinto noro' ka ana'? Ya karna ana' ka'dinto jâng-bâjângnga rèng towa. È kamma bâdâ jâng-bâjângan ta' noro' bhârângnga. Padâna bân mik nèka para rabu. Mik nèka, bân son nèka. È kamma bâdâ son ta' noro' colo'na. Ghulâ ngoca' halo, pas son ngoca' loha. Bhender apa bhunten? È kamma ma' noro' tao ghulâ. Son nèka sè nyamanè, son melati nè. Melati rèya. Sip. Dâ' iyâ ra, son. Ghulâ cocok mon son ta' maèn eho. Mon ngonjhâng ghulâ jhâ' maèn eho. Maèn eho, apidato maèn eho. Ta' lebur bilâ sè marèya. Para tarètan, tan, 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 tan. Ngèrèng, ring, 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 ring. Mon sholawat ta' kèra ada berri' eho. Berri', ayo. Shallu alaihi wa sallimu taslima. Lebur, mon kadhâng ko bilâ sè marèya. Sè pentèng kèdhing, lè ka'nèka seddheng nyaman. Ta' patè cèlo', ta' patè accèn, ta' patè peddhis, nyaman nèka. Tokang sonna. Ta' anu, tan. Ta' bâdâ iyâ malolo. Ta' lebur, anu. Mon la nyaman neng-neng la paroko' dâ' ngèdingngaghi. Mon parlo ngèdhâ la nyaman. Jhâ' rèng bâdâ kadhâng ganggu, èpacercè'. Èpacercè'. Tadâ' lesso. Mangkèn nèka nyaman. Sakalangkong, jadi bilamana Anda ingin mengadakan acara-acara tertentu, pengajian, perkawinan, nat-nyonnat, baik asonnat dhibi' maupun asonnat ana', undanglah sound system Melati. Acara bherri'na roko' marèng kakon. Arè nyamana endorse. Promosi rèya. Pon, lanjut, ghi. Ètajâ' kaulâ bân sampèyan bân ana' nèka. Jâng-bâjângan nèka para rabu, bilu' kèng polana bâdâna. Belo, "وكيف يستقيم الظل والعود أعوج؟" Bârâmma ka'dinto jâng-bâjângan ka'dinto parlo dhâddhiyâ loros, mon kajuna jhât bilu? Ta' bisa. Muslimon manjheng jâng-bâjânganna pagghun manjheng. Muslimon toju' jâng-bâjânganna pagghun toju'. Muslimon mèrèng jâng-bâjânganna mèrèng. Muslim aghuli parappa'na mèrèng pagghun aghuli. Dhâddhi ana' begitu. Mon sampèyan jhât pajhât la ta' patè bhâjheng ibadana, ana'na ta' osa soro, langsung noron, Pak. Enga' ghulâ bilân ghi' lebur tèdungan ghu-lagghu. Ghulâ nèng lebur tèdungan ghu-lagghu lambâ' bertahun-tahun. Kèng la ambu jhughân bertahun-tahun, pon. Mon bâdâ orèng namoy ka compo' bi' ghulâ ta' èbâghi namoy kacuali kol 7. Ghulâ ngabâlâ andi' mal-amalan sè ta' nèng bhântaè orèng. Ta' osa soro ana' ghulâ, tan. Satu pidato mangkèn. Ta' osa soro, tan. Abhârengngè ghulâ, Pak. Ummina pastè la ngoca' sènèng, "Lho, ya' la bâng-tabângan abâ'na la, bân ana'na. Padâ ngèdhâna," èko, Pak. Kèng mon mangkèn, tan ghulâ, Pak. La bhâkal la mon malem tèdungnga, rata-rata kol 3 ghulâ buru tèdung, sobbhu bhâkal morok. La biyasa. Orèng rèya jhân kabiyasaan. Tèngghi. Rèya jhân kabiyasaan. Jadi, tao-tao, wah, ana' ghulâ langsung ngèdhek, cè' ngerrok karè. Musleh ngerrok, ngerrok, ya. Ta' osa soro tan ana' nè. Sampèyan mon lebur maos Al-Qur'an, ya bâs mon lo bân ana'. Oh, dâ' iyâ. Ngala' Qur'an pas ana'na, maca kèya, Pak. Jhâ' èrekam, ghuru. Betul? Alat rekam terhebat itu anak. Mangkèn nèka mangkèn, nè. Anè. Sè bâdâ è kanan, nè. Sè ghâri dhuri bâri', nè. Anèka ngabâs nèka. Rekam, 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 rekam di otak itu. Mangkana mon na'-kana' kènè' kan ta' ghellem neng-neng. Anapa? Otaknya masih main, aktif. Ta' neng-neng. Bilâ ampon towa ngampèyan kan bâk neng-neng. Jhâ' la ta' patè aghuli dinna' la. Lemmot, lemmot. Berrâ' beban, ghuru berrâ', pon. Berrâ'. Dhâddhi, ta' olèng la ontong. Berrâ', sampèyan berrâ', pon. Mon na'-kana' nèka pencarian jati diri na'-kana'. Nèka jân rajâ, jân bahaya nèka masa remaja. Karena remaja itu biasanya ingin hidup tampil beda dengan yang lain. Orèng asoroè sanèka, èpasanèka. Pokokna kodhu bhidhâ. Kopèng sè biyasa nèng rèng lakè' ètindhi', wah. Bhulongè, nah, iyâ. Paham, ghi? Oke. Calana pan-mapan, bâbâddhâ. Andi' dompet, dompet sè biyasa ta' kèra alonca'. Èberri' rantai, Pak. Padahal dâ' essèna dompet. Ya, Pak. Dinah jhâ' ghighir jhâ'. الشباب شعبة من الجنون. Pemuda itu adalah cabang dari sifat gila. Orèng mon ètorot ghilâ ongghu, Pak. Lah, apa yang terjadi masih anak-anak, dididikkan pada masa anak-anak, kemudian pada masa remaja dijaga, ketika dewasa, apa yang direkam ketika anak-anak sampai remaja, itu yang akan nanti muncul ketika dewasa. Nèkè pondhuk biyasa solat duha, molè bâkkun ta' osa soro, aduha bâkkun. Nèkè pondhuk biyasa ngajhi kètab, molè posang, posang. Posang, posang arapa? Posang ta' mon ta' ngajhi kètab, kor sè ongghuwân. Ghi' mon ngajhi kètab mending pondhuk ka'dinto pajhât la marasa, wah, terkekang para rabu, tek-ngètek. Po-ampo jhât nyarèyan, nyarèyan bâdân sè bâk rajâ, ghuru. Kan bodho. Mon na'-kana' ngajhi kètab nyarèyan bâdân sè bâk rajâ, ghuru. Kèng terro ngètèk è budi sè wah ngèdhâ' dâ' iyâ, ro. Ma' onèng mèyan Kè Musleh, lakona ghulâ lambâ' nè. Sèngko' ta' meller, ghulâ jhâ' meller, sara. Èngghi. Kèng ollèna barokana ghuru bisa acaramah, rèng. Èngghi. Dhâddhi, ayo, Pak-bapak, Bu-ibu, ajunan, mangkèn ka'dinto harus introspeksi diri, betul? Bu-ibu terutama auratta jâgâ, Bu. Jhâ' ghun empèyan akodhungan mon entar ka pasar bân ka pangajiân. Halo? San la bâdâ muslimatan akodhungan. È roma èmper-amper, neng war-lowar ta' kodhungan. Aro lopot. Lo? San la bâdâ kèyaè, pahalonca. Adhu, bâdâ kèyaè. Iyâ, iyâ. Dhâddhi ghun todus ka kèyaè ghânèka. Hahaha. Ora, Pak, mani bâlâi. Hahaha. Bâgiyân ghi'-lagghi'ân jâgâ solatta. Dhuhur jhâ' la para'-para' asarra, asar jhâ' la para'-para' maghribbhâ. Ayo, dhuliyân alonca, wah. Maghi parpan ngarè, ko. Mon kèran sampèyan terro istiqomah, ya bhunten, dhuli molè, kor la ollè, jârèya kadhâng ghi' moy-tamoyan maghi neng sabâ. La para'-para' compet arè, kor molè, kok ghi' ta' bhâjâng asar, kok, adhu. Ghânèka ana'na ngabâ sampèyan ghi. Terutama eppa' bân embu', kodhu bâdâ tuan rumah neng è compo'. Pottrana sampèyan san palèman malè bâdâ sè ngambâ', dhâng-kadhâng dâ' tuan rumana. Kan bâdâ, Guru. "Laisal yatimu man intaha abawahu wa khallafahu dzalila." Na'-kana' yatim rè bânnè èdina eppa'na, èdina embu'na. Sampè' karena tadâ' eppa'na, tadâ' embu'na, bâh, èna. Èngghi. Innamal yatimu, dhinèng sè koca' yatim ongghuwân nèka. Tapè ulama nèka, maaf, maaf nèka. Bânnè yatim aghâma nèka, ghi. Yatim secara sosial nèka. Èngghi? Èngghi. Man talaqqa lahu umman takhallat au aban masyghula. Sè koca' yatim ongghuwân secara sosial nèka. Andi' embu' umman takhallat. Embu'na ta' tao bâdâ è romana. Ghâna nangghâ malolo. Sè ghâbây tamattowana. Mon tao, mon tamattowa. Èlè-ollè, sala. Ta' èlè-ollè, sala. Lepas sala malolo. Bânta ka bârâ' ka tèmor. Mattowa binèna dâ' iyâ kèya. Kalowar kèya. Tao, tentang mattowa. Crimi. Jhâ' engko' la ta' setuju bilâ. Meros-terrossaghi. Dhu mon la andi' ana' pa'-empa', ro ma' ghi' ta' ngoca' ta' setuju jhâ' kènè. Udahlah, hidup itu bukan untuk masa lalu, tapi hidup itu untuk menghadapi masa depan. Ampon, ta' osa kèr-pèkkèr sè bâ'-lambâ'. La marè, marè. Mangkana bhireng binè jhâ' ngoca' dâ' iyâ mon, "Bu, Bu, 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 embiyan mon atokar bân lakèna, bâh, ngoca', bân jhâ' ngis-bengis ka engko' bân. Ko' kèng polana sè pandâ' ka bân kèng ollè lètrè'." Duh. Duh. Huh, dhu mata karè. Ta' iyâ, ta'? Kèng ollè jâ-kajâ, yâ. Coba loco donggo, ro, ruwet, Pak. Ta' osa ngoca' sanèka. Bân jhâ' ra-sara ka engko', mayu. Padâ pèkkèr, mayu kèng engko' lambâ' bân padâ mellas. Hebat mon dâ' iyâ. Satèya la iyâ soghi. Mayu ra, kèng lambâ' mellas. Arè bahasa bijak rèya. Ini padâ iyâ. Sè mènta engko' bânnya' lambâ'. Ijâ lambâ'. Lambâ' ghi' langsing, rowa. Satèya la langsong. Lakèyan saghâlâ. Teppa' ka binèna, kan. Ambu jhâ' proca' sampèyan. Rèng lakè' nèka, duh. Rèng lakè' nèka ta' ètemmo tandhâna, ten. Bhender? Anèka nè. Makè sè andi' ana' nèka. Coba pas rowa ghâjâ. Makè kabâlâ ta' andi' ana', parcajâ. Bhender, ghi? Apa èngghi? Apa jhâ' rèng makè la andi' ana', artèna mon ghi' nyarè polè, acora' ghi' bâdâ sè endâ' ghi. Ghulâ ompama rowa ra. Acora' bâdâ ghi' sè ghellem, bâdâ cora'an. Kèng, tapè ma' mèkkèrna ghânèka jhâ' ana' pon la ajurung-gujur jhâ' kabbhi. Mon bhâi pentong kok. Iyâ la dinah. Nah, paham, ghi? Ta' osa ngorompi-ngorompi. Awa abân masygula. Andi' eppa' kèng sibuk malolo. Embu'na ta' tao bâdâ è romana, eppa'na sibuk malolo. La jârèya yatim kèng jhâ' berri' zakat, eppa'na ghi' bâdâ jârèya. Nèka nyamana yatim sosial. Jadi yatim nèka bâdâ dua. Yatim secara agama, bapaknya yang meninggal dunia. Tapi yatim secara sosial, eppa' bân embu'na ghenna'. Kèng embu'en ta' tao bâdâ è romana, eppa'en sibuk dâri kalakowanna. Ajâ yatim, ya. Kenapa? Karena dia tidak pernah ada untuk bisa curhat. Saya mau curhat ke siapa? Bilâ molè embu'en bân eppa'en la padâ lesso. Ngèdhâ, wa. Dhinèng ana' ka'dinto, andi' masalah kadhâng neng madrasah, andi' masalah kadhâng. Mau curhat, mau curhat kepada siapa? Pak, Pak. Hah? Engko' wah, rapot malolo. Nah, to, Pak, jhâ' lesso. Coba. Ka'dinto ghultong, Pak. Rassana ana' kadhâ' ancor. Sella ancor perasaanna. Kènto makè sakolana ta' kèra sukses, bhunten. Bhender, ghi? Ya, torè sampèyan alako, tapi luangkan waktu untuk berbicara dengan anak. Terima curhatan mereka. Jadi kadhâng na'-kana' kènè' terro ngalem, lemma ngalem rowa, malè temmo jhâ' andi' eppa'. Malè temmo jhâ' andi' embu'. Sanèka, nah. "Pak, apa?" Kan sanèka kadhâng, ghi. Engko' èca-anca bi' na'-kana'. Ya, biyasa, Bing, jhâ' bân raddhin. Anu, Guru, sabi jâ'-ghâjâ'i, Guru. Bâdhi pangoca'. Kemmessen, sè ngono. Tao, biyasa, nèng, jhâ' bân raddhin. Entah ngala' kapan, ngala' ka sapa. Ampon, pangoca'. Ngala' ka engko' jhâ' ta' ngala' ka bâ'na. Iyâ, iyâ, iyâ. Lebur, kan? È dâlem keluarga, ghâjâ' jhâ' serius. Dhâbuna Umar bin Khattab. Kadhi ponapa, ca'èpon? Engko' rèya, mon bâdâ neng è keluarga, parappa'na bâdâ neng dâlem roma, kuntu sabiyya, engko' padâ bân na'-kana' kènè', aghâjâ' ko'. Kèng engko' mon abhâreng kaom, kuntu rijala, padâ bân rèng lakè' tegap rongko', harus menjaga wibawa. Kèng engko' mon bhâreng ana' bân binè', aghâjâ' ko'. Sampèyan ka ana'na serius ghâllu. Anu, na', apa? Sih, gawat. Bâdâ apa? Sih. Aro sè mènta sango ngètèk. Coba anu dâteng, apa, na', apa? Mènta bakso, Pak. Iyâ, bârâmpa? 10.000, Pak. Ma' andi' neng 5.000. Dâ' remma rè, kènè' iyâ pentol iyâ. Guru, maaf, maaf. Guru dâlem atèna ghâgghâr ana'na, Guru. Merasa berhutang jasa. Lagghu' empèyan mon matè ta' osa soro, paghun èsèbu empèyan. Bâh, kan èngghi. Bhender, bhender. Coba empèyan, ana'na lepas sentak malolo. Ghighiri malolo. Sampè' ana'na nèka cermet ka empèyan. Mon 1.000 arè lagghu' malarat sè mon kalowar pèssè. Ghuna tokar pèra' sè tarètana. Bâ'ân bhâi, enjâ', bâ'ân bhâi, enjâ', adâ' ta' 1.000 è jâwâbbhân, Pak. Bhender napa bhunten? Coba, empèyan nèka, maaf, saporan, daripada lanjhâng omor, lho. Ta' langkong, Pak, ghi, Pak, ghi. Empèyan andi' binè sobung omor kadâ', ompama. Kala kadâ' ompama ghi. Empèyan open ka ana'na molaè ghi' kènè'? Open. Torè, Pak, mangkèn. Ghighiri ghulâ mon sala. Mon ta' ènyarèyaghi empèyan bân ana'. Nèser ka eppa' bi' kadhibi' ko'. Apa ongghuwâ? Ènyarèyaghi empèyan. Nèser ka eppa' bârâmma. Anapa? Karna empèyan molaè ghi' kènè' èsto ka ana'. Kèng coba empèyan pas kerras ka ana'. Tadâ' omor binè kadâ'. Pas ngoca' empèyan alè-tolè kènè' binè. Kabin polè. Èko bâ'na. Dhâddhi makè ana'na bângal. Anapa? Jhâ' empèyan korang èsto ka ana'. Bângkèn ghâllu ghulâ, ghulâ atanya, bhender napa enten? Iyâ, ko'. Palèng mon bu-ibu wah ngoca', "Oh, ndak iyâ, jhâ' paèsto kapan, lè ta' nyarè polè." Enten kèng ghunana, ro, Bu, jhâ' rèng ghulâ ghun ngoca', misalnya, Bu, kan ghulâ la marè lampèna ghi' buru empèyan dhâr lanjhâng omor. Jelas jhâ' pas pegghel ka engko'. Yâ, mon pegghel ma' ngonjhâng sakalè empèyan. Ta' ènggi, Pak, ghi? Apa? Coba, torè. Ghulâ bhâi segghut iri ka binè ghulâ. Binè ghulâ mon ghering na'-kana' lonca', "Anapa, Mi? Anapa, Mi? Ngomong anapa, Mi?" Dâ' iyâ. Mon ko' ghering, ma' ta' patè. "Arapa, Abah, Mi?" Kok atanya ka Ummi nèko. Songkan karo Cong. Keluar, Pak. Ai. Ai, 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 ai. Ghulâ, Pak, mikir ghulâ. Bâdâ sè konslet berarti, ya. Bâdâ sè konslet berarti. Bah, kan ghulâ segghut tadâ' è roma. Ana' ghulâ segghut ta' tatemmo bân ghulâ. Segghut-segghut tatemmo bân embu'na. Dhâddhi ghulâ ghering ta' ghering, la padâ ka ana' ghulâ. Lah, padâna ghuru nèka. Ghuru nèka mon cè' èstona ka morèd. Enga' ghuru ngajhi, ghuru kan èsto. Pasèdhâin ghuru ngajhina. Nyèbu tello kalè, ghellur nyèbu tello kalè. Kèng ta' kèra bâdâ nyèbu tello kalè. Hol, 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 marè nyèbu, ghi. Nyèbu tello kalè, pon 3 taon kalè tello'. Pagghun ghi' Fatihah. Kèng mon ghulâ bân empèyan Musleh panèka, ta' langkong Musleh panèka. Ta' kèra Fatihah bân empèyan. Arè marèn ko' molè, ta' kèra telpon, jhâ' posang, jhâ' dâremma. Jhâ' la marè. Mangkana ghulâ, mon ta' sambi abâi-ghâbâi ghânjhârân, ngètèk ghulâ. Mon ghun ngambuwâghi pidato. Mon ghun ngambuwâghi pidato. Mangkana aghâ' karaè tèngghi, Kè Hamad tèngghi. Abângon masjid, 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 kan. Sapanèka jâ pon, èngghi. Aghâro. Anapa ma' bângon masjid, masjid, masjid? Sangon. Nah, kan ghulâ nyombang mangkè sakonè'. Ta' oja bârâmpa. Kan kita èbâghi. Ya, tanya ka sè neggu'. Tao lè bâghi. Enjâ' ghi' adâ'. Kèng jhâ' rang-korangè. Sabâ' ka masjid. Dhâggi' bâng ngoca', haram ghânèka mon èghâbây imtihan ghânèka. Kakoranganna imtihan dinah sè bâghi. Ollè kadhungan niat ka masjid, bâghi ka masjid ghânèka. Kabelli semmèn langsung lekko'. Tao jhâ' bârâmpa, jhâ' korang. Endin Allah jiyâ la. Bânnè endin Musleh jiyâ la. Endin Allah jiyâ la. Kadhung ka masjid. Enjân orèng, enjân panitia. Duh, ma' ruwet kèya rè. Apa dâ' Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka, para rabu, empèyan noro' nyabâ', ghulâ noro' nyabâ', dhâr moghâ. Dhâri ghântè'na ghu'-lagghu' compo' è sowarghâ. Dhâri ghântè'na compo' è sowarghâ. Iyâ polè sè nèka, polè la. Ghulâ termotivasi diri ghulâ secara pribadi, ghulâ segghut nyarèta'aghi nè, tèghâl pon, ghulâ carèta'aghi polè pon ghulâ. Empèyan malè andi' semangat. Pola mon neng YouTube rè tella blennyet ngèdingngaghi kabhâr nè. Embu' ghulâ nèka nyamana, bânnè nyama Arab. Jhâ' ghulâ bânnè poton kèyaè. Embu' ghulâ nèka nyamana Martina. Eppa' ghulâ nèka nyamana Munasik. Munasik. Munasik nèka ca' Arab nèka. Munasik. Nusuk ibadah. Kèng embu' ghulâ panèka orèng mèskèn. Mèskèn. Kèng lebur asadhâka makè ta' andi'. Mon bâdâ orèng arasanan ka embu' ghulâ, "Kalambhina ma' mapan, Yu?" Kan ngoca' Yu mon è Jember. Mon è kanto kan Embuk. "Ma' kalambhina ma' mapan, Yu?" Maso' ka dâlem, Pak. Asalèn. Bâghi, Pak. Acabis mon lo, ka Temporan, ka Kemuning. Temporan nèka majelis keluarga Bani Isbat. Kemuning, pas terros, dimma polè la? Berberingin. Èngghi, Berberingin. Nèka bilâ èparèksanè sareng nyaè, "Bâh, sampèyan Bu Ji?" Wah, ajjhina nyamana embu' ghulâ Siti Rahmah. Kèng nyama asli Martina. "Sampèyan Bu Ji?" "Èngghi, Nyi." "Èngghi." "Napa Bu Ji?" "Sambung du'a, ana' dhâr dhâddhi orèng parajhu ka Allah." Ghun sanèka. Malolo. Dhâddhi artèna para rabu, mon orèng bânnya' nemmen kabhâghusân, lebur ka ulama, insyaallah potona pagghun bâdâ sè dhâddhi orèng la ghâllu. La ta' dhâddhi rèng-orèngan. Dhâddhi sampèyan mon ngèdhing kabhâr, Can Kè Musleh ro bânnè pottrana kèyaè. Ghuru bânnè fitnah, ghuru. Asli. Asli. Dhâddhi sampèyan rogi ngoca' kèyaè ka ghulâ. Ghulâ bânnè kèyaè. Kèng kalerressan, èsoro apidato dâ' iyâ marè la. Sampèyan mangkèn ngoca' ustad, padâ, jhâ' ko' la marè morok. Ngoca' Musleh padâ, jhâ' ngoca' kèyaè padâ. Dâ' masalah, jhâ' bânnè, jhâ' ghulâ rèng tanè, asli tanè. Kèng ghun terro ka pottrana ma' kaè. Terrossaghi. Iyâ, sampèyan ma' ètarèma. Jadi begitu, wahai saudara-saudara. Jadi ghulâ nèka ghun nyontowaghi, yâ. Mangkana ghulâ mangkèn nèka, mon enga' ka nèka, yang sukses itu bukan kita loh, Pak, Bu. Yang sukses itu adalah orang tua kita. Kè Wahli nèka mangkèn nè, èngghi. Sè sukses nè abâ'na bân ummina, bânnè Kè Wahli. Kè Wahli ghi' ta' ètemmo pottrana jhâ' dâ' remma. Musleh dâ' iyâ kèya. Ghi' ta' ètemmo jhâ' ana' jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma. Bâ'-abâ'ân nèka terro andi' ana' sè lebbiyân bân eppa'na, bhender? Oh, ghun padâ biyasa. Eppa'na tokang pidato, ana'na apidato, la biyasa. Biyasa, mon pidato nè bânnè kalebbiyân can ghulâ, ghun kecca'. Jhâ' ghulâ alim ta' alim, èlmo ta' andi' la. Kèng ghulâ kecca', bângal wa' ghun. Ongghâ dâ' iyâ. Ini mon salam, yâ, jhâ' gir-gigir, jhâ' ta' tao. Kèng ghun mennang rowa, yâ la, dhi, bân nemmo hadis tello' la dhâddhi sajjhâm. Enjâ' aghellâ' bân padâ ta' tao kèya, tè. Jadi, sini. Jadi, lo, mangkana enga', lo, mon aghâ'è kèyaè sè è masjid, karo. Karo asli ghuru jelas. Secara nasab jhât keturunanna bhuju' nèka, kèyaè panèka, kèyaè panèka. Pajhât la asli nè. Laèn rèng dâlem. Mon ko' rèng lowar. Mangkana ghulâ mangkèn aghâbây komunitas nyamana KNL, Kèyaè Nasab Lowar. Nasab lowar. Mangkana torè, jangan putus asa, ghi, Bu, ghi. Yâ, ghi, jhâ' èngghi malolo. Palambâ'. Insyaallah na' poton bhâkal dhâddhi saè. Lha, bhender. Sajjhâm la, yâ. Kamma dus, tè. Jhâ' kaloppaè, kè. La kadhung janjian. Mayu, rè-karèn pentol pakalowar. Adâ' remma, Jan? Parembhâk. Hah? Aman, pèssèna. Alhamdulillah. Lar moghâ dhâr rajâ ghântèna. Amin. Dhâr lanjhâng omor, sampèyan. Sehat walafiat. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر. يا واسع الكرم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل Binè'an tolongè, binè'an tolongè. مولاي صل وسلم دائما أبدا على الخلق. آمين تذكرا بذي سلام Hayyajta dam'an jara min muqlatin bidami. Maulaya shalli sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi. Am habbatir rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmadal barqu fi dhalma'i min idami. Maulaya Allah, Allah. Al-Fatihah. Korang tor langkongèpon nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.